Dowch i ni gael gair bach o weddi wrth i ni edrych ar air Duw. Arglwydd, da ni'n dod atat ti yn yr amgylchiadau dieith yr hyn, da ni ymddyn nhw ar hyn o bryd. A'n gofyn y bydd i di'n datguddiod y hun i ni trwy dair. Da ni'n clywed y lais di yn y geiriau hyn yn dod i dy garu di'n fwy, yn dod i ddeall dy gariad yn well, ac yn ildio yn bywyda'n llwyrach i'r arglwydd Iesu. Gofyn nhw'n hyn yn ei enw ef. Amen. Mae'n hyfryd iawn cael eich cyfarch chi gyd fel hyn ar Sul y Pasg, Sul yr Atgyfodiad. Y groes ar atgyfodiad ydy'r digwyddiad mwyaf yn hanes y greadigaeth a'r cosmos, yn hanes dynoliaeth ei hun, a'i arwyddocad yn ddiddiwedd ac yn dragwyddol. A dwi'n gobeithio bydd y chydig eiriau yma'n gyfrwng bendith i chi, lle bynnag ydach chi, beth bynnag dach chi yn ei wynebu, beth bynnag ydy yr argyfwng dach chi'n ei deimlo ar hyn o bryd. Mae yna obaith yn yr arglwydd Iesu. Mae o wedi concro marwolaeth, a mae o gyda ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Da ni'n mynd i edrych ar y ddarn bach o Efengyl Ioan heddiw yma. Gafodd Efengyl Ioan i ysgrifennu yn wahanol i'r Efengylau eraill, yn benodol ar gyfer pobl o ddim yn Iddewon, yn targedu y cenhedloedd o gwmpas, ac felly nina fel Cymru. Ystyr y gair Efengyl, groeg ydy Efengyl, o'i gyfieithu ydy newyddion da. Felly mae newyddion da Mathew, newyddion da Marc, newyddion da Luc, yn wahanol i newyddion da Ioan. Nodwedd arall o Efengyl Ioan ydy bod digwyddiad neu cyfarfyddiad efo person rhwng Iesu a pherson arall yn aml iawn yn cychwyn ar drafodaeth ynglyn â rhywbeth. Yr Iesu'n cyfarfod Nicodemus a mae'n troi yn drafodaeth ynglyn ag ailenni cael bywyd newydd yn Iesu Grist. Yn y bennod wedyn mae Iesu'n cyfarfod ar wraig o Samaria wrth ffynnon, a maen nhw'n sôn am y dŵr ac yfed y dŵr, a mae Iesu'n deud wrth y wraig, mae gynna i ddŵr arbennig iawn i'w rannu, dŵr bywiol, ac os ydy pobl yn yfed y dŵr yna, byddan nhw byth yn sychedu. A dyma'r patrwm yn newyddion da Ioan, bod na ddigwyddiad neu gyfarfyddiad yn esgor ar trafodaeth rhwng Iesu a phobl. A dyma sy'n digwydd yn y darn da ni yn mynd i edrych arno fo rwan. Efengyl Ioan, pennod 11. Mae ffrind mawr Iesu Grist wedi marw, Lazarus. Mi oedd ganddo fod o leia dwy chwaer, Mair a Martha. Ac mi ath Iesu draw i gydymdeimlo ac i siarad hefo Martha. Mi o'n i chysuro hi, a da ni'n cael darlun o Iesu Grist yn y fan yma'n tosturio ac yn wylo hefo'r teulu yn ei colled. Ac yna mae Iesu Grist yn dweud rhywbeth syfrdanol iawn. Mae'n dweud fel hyn: fi ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw iddyn nhw farw. A bydd yr rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Wyt ti'n credu hyn? Ydw arglwydd, meddai Martha wrtho. Dwi'n credu mai ti ydy'r Meseia, mab Duw, yr un oedd i ddod i'r byd. Nes ymlaen yn yr Efengyl odidog yma, darllenwch Ioan pennod 11 ar ôl y gwasanaeth y bore yma. Mae Iesu yn codi i ffrind Lazarus o farw yn fyw. A chi'n diwedd yr Efengyl, wrth gwrs, mae Iesu Grist ei hun yn marw, ac yna mae Duw yn ei gyfodi fo o farw yn fyw. Bobl bach. Dyna i chi newyddion rhyfeddol o da, sy'n cyffroi'r galon, a sy'n cynnig gobaith i unrhyw un sydd yn credu yn Iesu Grist. Ond dwi'n siŵr bod rhai pobl yn gofyn, pam bod chdi'n cymryd y busnes yma o ddifri?
Ond nid ydy y busnes yma'n anghredadwy ac yn afresymol yn y byd modern gwyddonol da ni'n byw ynddo fo. A mae gwestiwn ddigon teg i'w ofyn i Gristnogion. Ond fel Cristnogion, da ni'n credu fod y ffydd Gristnogol yn ffydd resymol iawn bod ti'n dibynnu ar ffydd. Oherwydd mae'r digwyddiadau hyn yn seiliedig a'r gwirioneddau hyn yn seiliedig ar pwy ydy Iesu Grist. Yn Ioan, yn y benod yma, adnod 11, adnod 26, mae Iesu'n gofyn cwestiwn i Martha. A wyt ti yn credu hyn? A dyma Martha'n ateb Iesu a dweud, ydw arglwydd, dwi yn credu. Ond y cwestiwn ydy, pam i bod ti yn fodlon credu na Iesu Grist ydy'r atgyfodiad ar bywyd? A mae Martha'n mynd yn ei blaen hefo'r ateb fel petai. A mae'n dweud wrth Iesu, ti yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Mi oedd Martha, fel mae Pedr yn Mathew 16, yn sylweddoli mae Iesu yw'r Meseia oedd nhw wedi disgwyl amdano fo. Mae Iesu yw mab Duw. A dyna sy'n rhaid i ni ystyried wrth wynebu a meddwl am Iesu Grist. Mae Iesu yn berson cyfan gwbl unigryw yn hanes dynoliaeth, yn hanes y greadigaeth a thu hwnt. Oherwydd yn Iesu Grist fe ddaeth Duw i'r byd gan fynegi i gariad a'i ofal a'i gonsyrn drosta ni. Mwyn yn hachub ni o ddistryw. Ac yn yr Iesu mi o dwy natur, natur ddynol a natur ddwyfol. A dyma di tystiolaeth y Beibl, dro ar ôl tro ar ôl tro. Drwy'r Hen Testament a'r Testament Newydd. Dyma i chi rai enghreifftiau o lawer mwy. Oedden ni yn darllen Eseia 9 dros y Nadolig, achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. Mab wedi cael ei roi i ni. A sylwch be mae'n dweud am y plentyn mae pam bydd o'n cael ei eni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu a bydd yn cael ei alw'n strategudd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Ac yna da chi yn troi i Efengyl Ioan y benod gyntaf. Yn y dechreuad oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. A daeth y gair yn cnawd a thrigon i'w plith. Dyma Duw yn dod i wisgo yn cnawd ni. Eto'n Philippiaid yr ail benod. Mae'n sôn am Iesu Grist, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo. Eithir ei fe gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf gwas a dyfod ar wedd dynion. Mae'r dystiolaeth yn gry y Beibl. Ac oherwydd hyn, oherwydd mae diwdod wedi dod i'r byd yw'r Iesu, mi oedd o yn gallu dweud, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Gallai godi Lazarus o farw yn fyw. Gallai gyflawni gwirthia. Oedden ni'n cofio dy Gwener bod Iesu wedi marw ar y groes dros yn pechoda ni. Fel yn bod ni trwy gredu ynddo fo yn cael maddeuant a dod i berthynas newydd gyda Duw. Ond doedd gan farwolaeth ddim hawl ar Iesu Grist. Oherwydd canlyniad pechod ydy marwolaeth, ond mi oedd yr Iesu yn ddi-bechod fel Duw. A doedd gan angau ddim y gallu i'w ddal yn gaeth. Fe gyfododd a mae Iesu Grist heddiw yn fyw. Felly, trwy lygad ffydd, mae popeth a gyflawnodd Iesu nid yn stori tylwyth teg fytholegol o ddychymyg pobl, ond yn wirionedd credadwy a rhesymol oherwydd pwy ydy Iesu Grist, y Meseia, mab Duw. A thrwyddo fo, mae Duw wedi datguddio ei hun. Cwestiwn yr Iesu i ni y Pasg yma yw, a wyt ti yn credu hyn? A heddiw mi hoffwn i'ch annog chi i gredu ac i roi eich ffydd
yn yr arglwydd. Wyt ti'n simsanu rhwng credu a pheidio a credu, rhwng ffydd ac anghrediniaeth. Heddiw, rho dy ffydd yn llwyr yn Iesu, heb ddal dim yn ôl, a dathla'r maddeuant, dathla yr atgyfodiad, dathla y fuddugoliaeth, a dathla gariad Duw sydd yn dod â gobaith i ganol anobaith y byd. A cana'n fi ymatal gydag argyhoeddiad, yr Iesu atgyfodod yn fore'r trydydd dydd, nôl talyn llwyr i'n dyled y meichiau ddaeth yn rhydd, cyhoedder heddiw'r newydd i bob creadur byw, marw ar Galfaria, bod Iesu eto'n fyw. Ar ei ben y bôr goron. Amen.